Fy enw I di Dafydd Parry Jones. Dwi'n byw yn fan hyn, yn maes llwyni, ger Machynlleth. Dyn ni wedi bod yn ymeithio o dan rheolaeth organig estia 20 mlynedd bellach. A dyna dwi'n mentora efo cyswllt Ffermio. Rheolaeth porfa a meillion gwyn a meillion coch hefyd. Wrth greu sylwair o safon uchel efo'r meillion coch, da ni wedi gallu torri costau o gaeafu defed yn y gaeaf. Mae ffermio organig yn rhoi rhyw gyfle I ni ymeithio mewn ffordd naturiol iawn, sydd yn edrych ar yr elfennau naturiol sydd efo ni ar y ffarm. A gyda aml iawn, mae yna llawer iawn ohonyn nhw. Ac maen nhw'n syml iawn, mae'r system yn syml iawn, a mae jyst defnyddio fo mewn ffordd effeithiol I gael y gorau ac yn cynhyrchu gwartheg a defed mewn ffordd naturiol. Ac mae hynny yn ei hun yn benthyg I hunan I sut mae'r bobl ac ein cwsmeriaid ni eisiau gweld y cig yn cael ei gynhyrchu. Ac mae hynny o dan system o garbon isel hefyd. Felly mae'n ticio'r bocsys mewn sawl peth. Mae gen pawb I system a'i syniadau a'i profiadau. Ac o fod yn mentora, ydych chi'n gallu rhannu feini efo bobl eraill o fewn Cymru. A gobeithio bod y pethau bach ydych chi wedi dysgu ar hyd y ffordd yn fod yn fanteisiol i'r bobl eraill sy'n ceisio wneud rhywbeth tebyg. Mae'r broses o mentora yn rhywbeth ddigon anffurfiol. Mae allan ni ymweld efo'r ffarm y person neu maen nhw'n gallu dod yma. Ac mae lawer iawn cael ei wneud dros baned yn y tŷ ac yn edrych ar y system neu mynd allan ar y caeau ac jyst yn edrych ar y gwartheg, ar defed a jyst yn cael syniadau bach am yr hyn mi allech chi wneud. Ac o weld system arall, mi falle rhywbeth bach yn gornel cae sydd yn tynnu'ch llygad chi. Ond os dysgwch chi un peth bach o fewn yr ymweliad, wel mae hynny yn werth y byd weithiau.